Shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hpe e, hkawn tsun sakse hkam na hkawhkang hpe hkam la lu majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re, shawng nnan, Chyum daw langai hpe hti na nngai re. 73 lang na, Shakawn Kungdawn, 25 hte 26 hpe e hti na nngai re. Sumsing lamu hta e ngai kadai hpe lu na a ta? Nang hpe lu yang ngai mungkan ga hpe hpa n ra nngai. Nye a hkum shan hte myit masin mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a myit lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli rai nga ai. Mungga a ga baw hpe e, prat dingsa na sali wunli ngu nna jaw da ai hku re. Ndai Chyum daw hpe e yu ai shaloi, ndai mungkan hta e, dai ni anhte sak hkrung nga ahkying aten hta e, anhte matu kamhpa, myit dik, myit pyaw, htani htana asak lam hpe e, n lu jaw lu ai, ngu hpe e, ndai Chyum daw hta e, tsun tawn da lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni mungkan hta e, shinggyim masha nga yawng nga pra gaw, tinang kamhpa, tinang a asak hkrung ai lam a matu, htani htana asak a matu, tinang a makam langai ngai, garai langai ngai hta e shingbyi nna sak hkrung nga ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Dai ni anhte Hkristan masha ni hku na mung, anhte hpe e hpan da ai asak madu Karai Kasang hpe e hkap la kamsham nna, ndai mungkan hta e sak hkrung hkawm sa nga ai lam hpe e, Karai Kasang a kasha tai let e sak hkrung hkawm sa nga ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Ndai Chyum daw hpe e yu ai shaloi, ndai Chyum daw hpe ka da ai hkawhkam Dawi a asak hkrun lam hpe e yu ai shaloi, shi hku na Israela mungdan masha ni a nambat lahkawng lang na hkawhkam langai rai nga re. Shi a asak hkrun lam hpe yu shaloi, shinggyim masha langai hku na shi asak hkrun lam hpe yu shaloi, shi hta e arawng aya, ja gumhpraw, sutring sutgan, machye machyang, yawng hta e, shi hta e, hpring tsup nga sai lam hpe e, ndai lam, ndai mungga hku nna mu mada lu ai hku re. Shi hta e ndai ram hpring tsup hkrum tsup nga sai Karai Kasang a shaman chyeju hpe shi hkam la lu nga ai. Rai timung, hpa majaw shi hku nna ndai mungga hpe tsun ai? Ndai mungkan hta e, sak hkrung lam hta shi a matu mahtai n mu lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe shi lu la jang she, Karai Kasang hta shi manoi manat jang she, shi a asak hkrung ai lam gaw, gaja wa shinggyim masha langai tai ai lam hpe e shi hku nna, myit dik myit pyaw ai lam hpe e hkam la lu lam hpe mu mada lu ai hku re. Shi Karai Kasang hpe hkap la kamsham, Karai Kasang hta manoi manat nga ai a majaw, shi a sak hkrung nga ahkying aten, shi a hkumhkrang, ndai hkum sawp ndai mungkan ga kaw na woi mat wa ai, mat mat wa ai timung, shi a Karai Kasang jaw da ai htani htana asak ndai gaw, shi a matu prat dingsa na lunghkrung, prat dingsa na sali wunli rai nga ai lam hpe e, ndai mungga hta e, anhte hpe tsun tawn da ai lam hpe e, mu mada lu ai hku re. Dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrun lam hpe anhte yu shaloi, dai ni anhte nang ngai, hkawhkam Dawi ram hkum tsup ai kadai nga ai kun? Hkawhkam Dawi ram shi a hta arawng aya, ja gumhpraw, sutring sutgan mahkra hkum tsup ai lam, dai ni anhte hta e, nkau mi hta nga ai ni lawm na re. Rai timung, anhte law malawng gaw, hkawhkam Dawi a lu lawm ai lam, shi hta machye machyang, shaman chyeju anhte n lu hkam la shi ni mung nga na re. Dai majaw, anhte a Hkristan asak hkrung ai lam hta e, anhte a asak hkrung nga ahkying aten hta, anhte matu prat tup na, htani htana asak a matu, anhte hpe a manoi manat na, anhte a htani htana asak hpe jaw ya lu ai Karai gaw, hpan Madu Karai Kasang sha rai nga ai re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga, hkawhkam Dawi anhte hpe e n-gun jaw da ai, ndai Chyum mungga hta anhte gaw galoi mung manoi manat nna sak hkrung hkawm sa nga ai rai yang, anhte a hkumhkrang ndai mungkan ga kaw na woi mat wa rai timung, anhte a htani htana Karai Kasang jaw da ai sali wunli wenyi gaw prat dingsa na, Karai Kasang hte rau nangai nga lu na, anhte a htani htana pra ting sa na sali wunli rai nga lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw, mungkan ga kaw na arau sadang, ja gumhpraw, sut lu sutgan yawng gaw, ndai lam ni gaw grin ai lam n rai nga ai. Karai Kasang jaw da ai htani htana asak sha, anhte matu htani htana na grin nga ai shingbyi shara rai nga re. Dai majaw gaw, mungkan hta e anhte asak hkrung nga ahkying aten, hten za le, hten za mat ai, hten za mai ai hta e, manoi manat ai sha, Karai Kasang a mungga hta e htani htana grin nga ai, Karai Kasang a mungga hta manoi manat na, asak hkrung hkawm sa galu kaba wa ga, ngu nna mungga hpe e ndai shaga e hpung ning dat nngai re. Chyeju kaba sai.